الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني وأحبابي الكرام، musolman bái boináin ókkol, añára beggúne saái de suwab beci beci loibolla, dhabol dhabol suwab faibolla. Añára beggúne saái de Allah tabaraka wa taalaye añáráre mal doulot beci gorí dibolla, añára hodún gulam ókkol, manúic ókkolor hátor mazé bañdá táikke de hítararé thiañ diyaré hálas goríbolla, azad goríbolla, Allaye añáráre jahannamottú azad goré fán. Añára beggúne saái de ek dinor mazé 100 tán, 200 tán, 300 tán suwab loibolla. Añára beggúne saái de añárar guná maf óibolla. Añára beggúne saái de Allah tabaraka wa taalaye añáráre hefazotor mazé rakíbolla, cóitanottú basaibólla, fura din, fura rait. Tóile añára ki goríyum? Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ze nobiré Allah tabaraka wa taalaye añárar hañsé rahámot banaiyaré di feçáiye, e Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáráre zanai diyé. Añárar ulamaye keram ókkol, muhaddisín ókkole Rosúl sallallahu alaihi wasallamor hotá yíanoré añára foijjonto hefazot goríyaré foóñsai diyé. E Bukári Muslimor mazé sailé hádis faa za. Abu Huraira rodiyallahu anhu musolmanor uggwá boro alem, Rosúlor sahábi, beca beci hádis ókkol añárálla bóliyaré hefazot gorí, hefz goríyaré, nokol goríyaré diyé. Allaye añáráre toufik douk. Tóile tañí hoódde ki, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Eddur, ibá eddura. من قال لا إله إلا الله, yani la ilaha illallah di cúru gorí, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Eddur dua ibá zodi añára ek dinor mazé 100 bar foijjí de óile, dinor cúruttu lóti ekkuare din fura fán eçé mazé foijjí de óileyo, yani ekbar, 10 bar, 20 bar, 30 bar, 40 bar endilla foijjí de óileyo, ar noóile lagatar foijjí de óileyo, lagatar foillé afzol beci, kiyólla dinor cúruttu lóti Allar hefazotor mazé góli zaibói, ajoror mazé góli zaibói, guná maf gorí felaibó, cóitanor tún dure táki faribó. Tóile báiyain cúndor gorí kéyal goijjó, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Añára beci maincé zani ibá. Lekin ek dinor mazé 100 bar zodi forí de óile, 10 gulam azad goijjé fán musolmane edún sóp faiyum. Allah tabaraka wa taalaye añárar de asé hasanat, añárálla bóliyaré añárar sahífar mazé, añárar amalnamar mazé 100 tán hasana lekí dibó. Yar baade aró 100 tán guná añárálla maf gorí dibó. Fura din házoinna fán zodi binna foijjí de óile, Allah tabaraka wa taalaye añáráre hefazotor mazé rakíbo. Endilla bála ham, endilla afzol zikir ar honíkiye añárar dilla zodi ainné de óile, íba añárar dilla óibo de, ar noóito gile zeto ebadot goríbo gorók goi, e dua ibá foijjé de íbar dilla noóibo. En hoór, ولم يأت أحد بأفضل مما جاء إلا رجل عمل أكثر منه. Zodi honíkiye yattún aró bec goijjé de óile, bec foijjé de óile, híba manúic íbattún aró bec ajor ola, suwab ola óile óibo, ar noóito gile zibáye 100 bar foijjé ek dinor mazé, ibá hédun ajor ola, hédun suwab ola óibo. Tóile báiyain añára ki foriyum de, foittó din binna sóore gúmottu uçíyaré, nomaz dua fori boiyaré, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ibá foriyum. Allah tabaraka wa taalaye añára onora beggúnore toufik douk. Ikhwani, uggwá gulam azad goillé Allah tabaraka wa taalaye añárar zedún gar furza asé, aba asé, part asé, ín beggúnore jahannamottú azad goríbo. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, من أعتق رقبة مسلمة أعتق الله بكل عضو منه عضوا من النار حتى فرجه بفرجه. Subhanallah. Ibá yó Buhári Muslimor maze asé de hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, honóki uggwá musolman gulam azad goijjé de óile, tóile zedún gulam híbar aba asé, gar maze part asé, zura asé, e híinor bodolar maze Allah tabaraka wa taalaye añár fottí zurare jahannamottú azad goríbo, hátta corom zagar uddúa jahannamottú azad goríbo. Allaye añáre onora beggúnore toufik douk. Fottí din ki foribólla? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.